Salom, mejuah-juah man banta kerina, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tek aku Dibata si njujurken kesehaten kejuah-juahen man banta kerina. Seh ka paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Tetap denga silakoken secara online, sebab anem gia enggo lit suasana new normal life, tapi sisikapi alu bijaksana, metenget kita, maka bas paksana pagi silakoken bagi semalna, tapi genduari tetap denga silakoken PJJ-nta secara online. E maka ersikap kita guna pengket ku bas perpulungen jabu-jabunta, rende kita i bas Tendenta nomor 249, 249 ayat 1 ras 2 kari sendena. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, kuat tepayo ras sengkudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Kata aku genduari, arah dalin si mehuli, lalap min Kam kutimai, gelah aku iakuli, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepenNdu, ngataken bujur ras ermengkah ate, Tuhan. Erdalanken tangkas tergejap man kami lias ras perkuah ateNdu, si nemani naruhken kawali ras masu-masu kami bas peralihen kegeluhen kami. Anem gia erbage-bage kondisi si bentasi kami, termasuk pergumulen kami i bas paksa enda kerna virus corona. Janah dat kami denga ka kesempaten ncidahken keteden ate kami ngerembakken diri ku Kam ras ersukuten man baNdu, arah ndatken kebenaren kataNdu, bage pe i bas persadan kami ras teman-teman kami kerinana. E maka ilakoken kami perpulungen jabu-jabu, Bapa si ni Surga. Anem gia kami pedauh-dauh ingan tading ras teman kami, tapi sada kap ukur kami reh ku adep-adepenNdu, jenari metedeh ndatken kebenaren kataNdu arah renungen si ialoken kami ras-ras. KesahNdu si Badia nampati kami, Bapa. Gelah i bas ngoge ngerenungken kataNdu enda dat kami kebenaren kataNdu e, guna ipakeken kami bas kegeluhen kami. Pedauh Kam kerina si ngganggu kami, Kamlah si ngerana man kami, kami kerina anak-anakNdu sikap megikenca. Bas Kristus rami kami reh, aloken pertoton kami, Bapa. Amin. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, e me ibuat i bas surat Paulus man Titus. Surat Titus, bindu 1 ayat 1 seh 4. Titus 1 ayat 1 seh 4. Mari siperdiateken alu metenget perikop Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta enda. Bagenda me isuratken. Surat enda i bas aku nari Paulus, persuruhen Dibata dingen Rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata, jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih janah mabai ia ku si ngena ate Dibata, rikutken pengajaren agamanta, si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa. Dibata labo erbual, janah i bas paksa si itetapkenNa enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa. Enda me si iendeskenNa man bangku, e maka kupembarken kataNa e bekas perusuren Dibata si ngkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Dibata Bapa ras Kristus Jesus si ngkelini kita, mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Enda me kata ndai, sekali nari, mejuah-juah, salom man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Topik si ibereken arah bahanta memang ngerana soal pegegeh kiniteken alu pengajaren. Guna seh ku bas kata enda mari sigargari lebe kerna surat enda. Bagi langsung ndai itulisken, maka enda si ngkirimkenca e me Paulus. Man ise e? Man Titus. Ise Titus? Situhuna adi secara kegeluhen doni, kalak si labo lit kal hubungenna secara langsung erat ras Paulus, sebab Titus sendiri pe labo kalak Jahudi. Sementara Paulus, Saulus adalah kalak Jahudi. Memang banci bas kebangsaan Romawi ras-ras kalak enda ndatkenca. Tapi cukup luar biasa dekat kal Titus man Paulus. Engkai? Bas ayat 4 isingetkenna, maka Titus e anakku si tuhu-tuhu rikutken kiniteken. Jadi, sidat kita lebe sementara senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas perjumpan enda, maka kalak si ndauh, si labo lit kal hubungen secara langsung i bas kegeluhen doni enda, tapi banci iperembakken ras iperembakken, rembak bagelah. Banci ndeher. Oke. Engkai maka ndeher? Kepeken kedeheren Paulus ras Titus, e me erdandanken Paulus ndatken igejapna pendilo Dibata, lako nehken pengajaren man ise pe jelmana guna si nggit ngalokenca pengajaren e. E me Paulus kenca kin ia itangkap Dibata jadi perberita si meriah, e maka ngajar, pembarken Berita Si Meriah, e dahin si la erngadi-ngadi ilakokenna. Jadi, e sebabna maka Paulus ras Titus banci dekat, erdandanken pengajaren si isehken Paulus. Jadi, enda lebe cataten pembuka man banta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka alu pengajaren si benar, maka i bas pasu-pasu Dibata tek kal kita banci erbuah pengajaren e ku bas kiniulin kegeluhen, kalak si ngaloken pengajaren e, bage pe si nehken pengajaren e, janah banci lit hubungen si erat. Jadi enda cataten, sekali enda memang minggu PAUD, minggu TK, minggu PAUD memang enda kerna anak-anakta isingetken enda. Jadi arah pengantar enda pe ateku lebe nambungkenca man banta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, gelah anakta, anak si pupus kita, kira-kira anak si ipelimiken Tuhan i tengah-tengah jabunta. Adi hubungen dekat, luar biasa dekat. Tapi erlajar kita bagi Paulus ndai, enda cataten nge enda perenungen sekali nari, ini bukan untuk menghakimi atau mengintervensi kita, tapi perenungen ipasken kata Dibata, gelah adi Paulus ndai erdandanken pengajaren si isehkenna alu Titus, kalak si labo rembak ras ia, si labo sitandan ras ia, si labo sada bangsa ras ia pe, si labo sada suku ras ia, tapi banci nggeluh rembak ndeher. aku, nina Paulus bage kin enda. Erpalasken si e, ia la mejile kal kalimatna, tapi renungen kusehken man banta, gelah ula kal sempat anak si pemingin kita ku tengah-tengah jabu enda enggo ndeher kal sara hubungen ibereken Dibata, tapi jadi ndauh kari. Engkai e? Erdandanken la sisehken pengajaren rikutken si ngena ate Dibata. Seh maka banci si ndeher ndai jadi ndauh. E lebe kalimat renungen pengantar man banta, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maaf kalau terlalu ekstrim sedikit gambaran ini, tapi supaya kita tangkap pesan ini bahwa luar biasa konsekuensi pengajaran yang dilakukan secara bertanggung jawab, erbuahken si la nandai Dibata banci tandaina Dibata, si la ndeher ras kita banci ndeher. Ndeher labo berarti bagi ndeher soal hubungen doni enda saja, pertemanan. Tapi ndeherna Paulus ras Titus adalah sada kalak enda i bas kerembaken ras Dibata, radu kalak si ikelini, radu pewaris kehidupan kekal, isingetken nang pe je, bage kin isingetken nang pe bas perikopta. Jadi, ya, secara perkade-kaden labo mungkin kita sirang ras anakta. Labo, bage kin enda, ha. Tapi, ya, perenungen labo kita pebiar-biar, labo kita mbiar pe, tapi tek kita, enda hanya memotivasi kita gelah mbelin rasa tanggung jawabta. Adi la sisehken pengajaren man anakta, ya, si ndeher e ka jadi ndauh, nina, dalam erti ndauh mungkin labo hubungen secara kekeluargaan, labo terpisahkan, tapi banci bagi singetken ndai, nggeluh bas rarasen Dibata, tapi lit si ndarat bas rarasen Dibata nari, sada jabu kita. Perumpaman si isehken Tuhan Yesus perlu kang sitengeti me bage, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sebab paksa kerehenna nina maka dua kalak si nutu i lesung, sada ibaba, sada itadingken. Nina, begitu gambar kira-kira me, ula sempat kita ras anak jabunta, begitu kira-kira i bas perenungen. Jadi, si penting i je e me kuga pentingna pengajaren isehken kira-kira, gitu. E maka, Paulus i bas rasa tanggung jawab pengajaren ndai uga muncul, mari sigargari pengakunna enda kerna dirina. Aku Paulus, persuruhen Dibata, Rasul Jesus Kristus. Lebe sada ma ge kin lang memang secara jabaten, kerasulen, memang kin ia langsung itangkap Dibata, lang lit kang sempat si mengklaim Paulus bukan rasul, karena bukan salah satu dari murid Tuhan Yesus. Tapi, ngaku ia rasul, dan benar dia rasul karena memang dipilih oleh Tuhan. Dan kalau perlu bukti, nina Paulus, kam suratna nina perpulungen i bas erkiniteken man Tuhan, buah pemberitaan, maka labo terpilasi, labo tersangkal, labo tersimbak adi Paulus dikatakan adalah seorang rasul. Ya, beda genduari enda, rempet-rempet jelma jadi rasul nina, tapi la sieteh turi-turinna ya, sekadar dalinta rukur-rukur saja i bas kegeluhen enda senina surang. Maka aku rasul. Berikutna, aku ipilih Dibata, jenari isuruhna mpegegehi kiniteken anak-anakna. Mpegegehi kiniteken anak-anakna si terpilih, janah mbabai ia ku si ngena ate Dibata, rikutken pengajaren agamanta, dalam arti, kiniteken i bas Kristus tentu e si pahami Paulus. Sanga si ndai, jakin agama e, begitu kira-kira, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, aku ipilih Dibata, jenari isuruhna mpegegehi kiniteken anak-anak si terpilih, janah mbabai ia ku si ngena ate Dibata, rikutken pengajaren. Pengajaren agamanta. Alu bage, enda dage hakikat persuruhen Dibata. Hari ini siapakah persuruhen Dibata? Gerejana. Gereja. E maka gereja pe yang Calvin sebut adalah bagaikan ibu nandangi warganya, bage me gereja jadi nande man anak-anakna, sekalak nande labo sah kal jadi nande kuh, adi labo nehken kata ajar, kata persinget, kata nasehat, kata si bereken pergegeh, ras motivasi kegeluhen rikutken si ngena Dibata i bas kegeluhen, ge kin. Bage me gereja, anem gia gereja ninta e, ya, aku, kam, ya, secara persekutuan, ya, kita gereja, Tapi pe secara pribadi kita gereja, kita me genduari si pewaris dahin pembarken Berita Si Meriah, dahin rasul ndai. Persuruhen Dibata, gereja e me persuruhenna, alu bage tetep kalak si ertanggung jawab maba pengajaren i bas geluhna. Ya tentu mbue cara. Nah, tapi di ngerana kita tengah-tengah jabunta, labo banci lang jabunta pe sebagai keluarga Kristen, keluarga si pilih Dibata, menjadi universitas. I ja anak-anak Dibata nehken pengajaren, bahkan mungkin disambungken istilahta si genduari enda, pendidiken i tengah-tengah jabu. Gelah uga, gelah si ndeher e tetap ndeher ras kita, reh ndeherna dalam erti kerembaken si tuhu-tuhu si la terpisahken, e me nggeluh i bas keterkilin si ikapken Dibata, e me sura-suranta bagelah. E maka, sebagai rasul, sebagai kalak si mengaloken amanah bas Dibata nari, tehkenna pengajaren mabai ku si ngena ate Dibata. Muara pengajaren itu adalah mabai kalak kempak si ngena ate Dibata. Itulah yang dilakukan Paulus. Maka hari ini gereja juga seperti itu. Gereja, baik secara persekutuan, baik secara kita, secara pribadinta sebagai gereja, rumah Bait Allah, senina surang i bas kekelengen Tuhan, mbabai kalak alu pengajaren labo ngikutken kita, tapi geluh ngikutken si ngena ate Dibata. Mabai ia ku si ngena ate Dibata. Ya, maka Paulus labo pernah kal narik jelma ku dirina. Situhuna, oke, kan dia tidak cari kelompok untuk dirinya. Adi marenda Saul denga, bage situhuna, bage kin enda. Ya, ena kalak Kristen itu kekhawatirannya lah. Tapi hari ini, ketika dia sudah menerima amanah untuk memberikan, adi istilahta sekali enda, pengajaren ndai, labo mbabai anak bagi ukur, bagi ku dirina, tapi ku Dibata. Maka bage me sisehken pengajaren di tengah-tengah kegeluhenta, di dunia pendidikenta, di bas gerejanta, TK ntah PAUD, ya, haruslah banci lang sipetandaken Dibata man bana alu berbagai cara, baik secara permainan, alu meningkatkan kecerdasan dari segi sisi bas kegeluhen enda, alu permainanna, alu dengan alam dan seterusnya semuanya, mbabai ia ku bas rembak ras Dibata. Si singetkenna i je. Jadi, si lakokenna bage kin. Janah si erpalasken pengajaren kerna kegeluhen si tuhu si la erkeri-kerin. Jadi, tidak saja pengajaren si isehken kita e untuk menggapai cita-cita duniawi. Jadi, kuakap kita maun-maun denga perlu jadi perenungen man banta senina surang secara gambaran mungkin labo pas kal ilustrasi, jadi man bangku perlu e kerina. Tapi pesan arah balik kata-kata e mesti dat kai maknana ini. Jadi nina kuan-kuan suruh sibelasken kita, nggambarken kita, nina, iya di les matematika anakta sipaksaken nge nggalar pe. Tapi di gargari kebenaran Kata Dibata, arah PA-na ntah ku sekolah minggu, labo bage kal rasa tanggung jawabta, nina belas-belas. Lang kita man banta, apai pe perlu nge bage kin, perlu nge belajar matematika, perlu belajar bahasa, perlu belajar ilmu yang lain. Tapi semua pelajaran itu kita letakkan supaya menyadari kebesaran Allah bas geluhna ras mbabai ia rembakna ras Dibata, me e nge ngenca, senina surang bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka enda, janah erpalasken geluh si tuhu-tuhu, si la keri-kerin, si enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa Dibata. Dena, nge kin enda. Dibata labo erbual. Jadi alu bage maka ndai enggo isingetken kuga belinna tanggung jawabta sebagai persuruhen Dibata, supaya jangan sempat yang dekat ini menjadi jauh, tapi harusnya yang jauh justru menjadi dekat, yang dekat ini semakin dipersekutukan dalam persekutuan yang benar bagi si ngena ate Dibata, janah kita nggeluh i bas kegeluhen si la keri-kerin si ikapken Dibata. E maka pengajaren, pendidiken kai pe si pakeken e la terlepas i bas koridor geluh si la keri-kerin si ikapken Dibata, ras nggeluh rembak ras Dibata, tentuna pemeteh si kuga pe si perluken kang si pelajari i bas kegeluhen enda. Berikutna isingetken tole nari, janah i bas paksa si itetapken, enggo ipetangkasna kegeluhen e arah katana, enda me si iendeskenna man bangku. E maka kupembarken katana e bekas persuruh Dibata si ngkelini kita, sekali nari ditegaskan bahwa ini bukan karena kepentingan kita. Kuakap, labo kuakap aku melebe sa dikubelasken adi soal melakukan pendidikan pengajaran buat anak kita hari ini luar biasa semangat ras rasa tanggung jawabta mege kin. Kuakap lanai bo terpilasi genduari enda. Mohon maaf, enggo biaren kita la sekolah anakta pe daripada la si debanna, bagelah. Itu sudah. Tapi persoalannya adalah, apakah ini tadi, apakah erdandanken ketedehen ate nandangi gelah anak-anakta nggeluh bagi si ngena ate Dibata? Mage kin. Jadi, adi Paulus ndai enggo ipetangasken kegeluhen e arah katana, enda me si deskenna man bangku. E maka kumbaruken katana e bekas perusun Dibata si ngkelini kita. Itu tetap muaranya, itu motivasi, itu berkatnya, titik berangkat kita, si menyemangati kita, muarana tetap nggeluh erkiniteken ras mewarisi kegeluhen si erkiteken i bas Dibata nari, silakoken kita bas anak-anakta. E maka, Paulus menyatakan diri yang menyurati Titus, anak imannya tadi. Surat enda man Titus, anakku si tuhu rikutken kinitekenta ersada. Janah ipasu-pasuna anak e, Dibata Bapa ras Kristus Yesus si ngkelini kita, mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Di mana hari ini Titus? Titus berada di Kreta. Di Pulau Kreta, kehidupan masyarakat dalam tanda petik kubahasaken luar biasa bobrok. Tua-tuana pe, ya, bahasanta si genduari kupake, la rorat, sulit mendapat. Tapi jem itempatken Titus. Enggo ipercayaken Paulus ka man bana dahin ras dahin ka. E maka la medu-medu Paulus mbereken pengajaren man Titus. Jadi, ada sesuatu yang luar biasa di sini, bahwa sebagai orang yang sudah mendapat pengajaran, bukan menjadi kekuatiran Paulus untuk menempatkan Titus di Pulau Kreta untuk membina, untuk melayani jemaat di sana. Aku ngkaitken enda sitik kal agenda. Man-man kam biar kal anakta, ya, lingkunganna kari memang bage nge harus kang sijaga, bage kin enda, harus kang sijaga. Tapi lingkungan kal kerina, ya, lit kang PR-ta njagasa, tapi adi kubahasaken serba sederhana, lingkungan e kerina labo terkondisiken kita bagi ukurta. Kai dage man kondisinken, dalam tanda petik kondisi enda ya, man kondisinta adalah anakta guna menghadapi lingkungan yang tidak baik itu, gitu kira-kira. Jadi, sebagaimanapun Pulau Kreta, nggak apa-apa. Yang penting Titus sudah mendapat pengajaran yang benar, hidup dalam pengajaran itu. Bage me kepeken adi erbuah pengajarenta man anakta, labo kita mbiarsa kal ku ja pe anakta, ya, lingkungan si kuga pe, ya, bicara bage pe, ula ka kita ncubai Dibata ka, ya, labo kebiaren pe, bebas-bebas ka kita menempatkan anakta di lingkungan di mana pun, perlu kang siperhitungkan. Tapi sekali nari ateku ngingetkensa, lingkungan, ya, nggak akan mungkin kita perbaiki dengan kemampuan kita secara sempurna. Dan seras pe kita langa tentu mage kin enda. Tapi kita persiapkan anak-anakta melalui pengajaran untuk menghadapi lingkungan yang beragam itu. Janah i Pulau Kreta Titus diberikan tugas untuk membina jemaat di sana, melayani jemaat di sana, ras enggo lit ka aturen, datken pengajaren, la ermendu-mendu, la ermendu-mendu. E maka, sepanjang kehidupan Titus, sambil dia mengajar, mendapat pengajaren ka, semaka semakin bisa dia dewasa ka. E maka kedaten Titus, Timotius, kalak enda luar biasa, banci erdahin, bekerja sama guna pembarken Berita Si Meriah. Alu bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, enggo kuakap sidat jadi inti bahanta sekalian kita maka jadilah dirinta, jadilah keluarganta, jadilah gerejanta menjadi pengajar yang baik rikutken si ngena ate Dibata. Gelah alu pengajaren si isehken kita e, tandai anakta, tandai ise pe si ngaloken pengajaren e, Dibata si erkeleng ate, Dibata si la erbual si enggo njanjiken geluh si la erkeri-kerin. Gelah bagi kalimatta ndai, si ndauh e jadi ndeher. Nah, sebo si ndeher e jadi ndauh, renanken alpa lalai kita guna nehken pengajaren man bana. Alu bage, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, semua bentuk-bentuk pendidikan pengajaran yang kita lakukan, inilah dasarna, janah enda ka muarana. Jadi, tapi labo si lang silakoken secara bertanggung jawab. E maka di bas runggunta langa ka lit TK PAUD pe, maka kin labo dalih kita ambil bagian dalam bentuk yang lain ka mendukung TK PAUD yang ada di GBKP ini, cara situtoken gelah tetap berdalin guna nehken pengajaren rikutken si ngena ate Dibata. Tambah-tambah pemeteh si bas doni enda. Tentuna la ka bo teh Paulus i ja pulau Kreta dilek pemetehna secara geografi, mage kin secara wawasan tehna, tapi bose kerina banci ncidahken kerembaken bas Dibata. Bage me terlebih-lebih bas tengah-tengah jabunta, sekelah pengajaren pendidikan dengan benar, gelah tetap kita ersada ras anakta i bas warisen kegeluhen si la erkelingin sikapken Dibata. Selamat menjalankan pengajaran dan pendidikan sesuai dengan amanah Tuhan kepada gereja-Nya. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si pingetken man kami tanggung jawab kami guna nehken pengajaren. Geluh kami, jabu kami, la banci lang dalam suasana universitas si mpersiapken anak-anakNdu asa kerina kalak si banci iajari kami, guna nandai Kam pe, Bapa. Janah tedeh pe ate kami, banci ia ngaloken warisen kegeluhen si la erkelingin si isikapkenNdu man kalak si tek. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu saja, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas perpulungen jabu-jabunta, siendesken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda rende kita ende-endenta 374, 374 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, i bas keleng ateNdu si masu-masu peralinen kami enda kerina, si erbahanca tergejapken lias ras perkuah ateNdu i bas kerina keberadaan kami, Bapa. Maka ikataken bujur arah persembahen kami pe guna kemulian gelarNdu jine ras kiniulin gerejaNdu. Jenari toto kami ku adep-adepenNdu, Bapa, gelah jabu kami pe banci ipakeken jadi jabu si nehken pengajaren. Tuturi layasi babai kami gelah kerina aktivitas si lakoken kami sebagai bangsa pilihenNdu, Bapa, katawari paksa pe sehken kami pengajaren si rehna bas Kam nari. Iher kami ndahiken dahin beraktivitas, berusaha, rikutken gegeh kesempaten ras ingan si ibereken Kam. Janah tek kal kami bas si e, ermalem ate kami Bapa si mpar keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, totoken kami pe gerejaNdu gelah tetap ertanggung jawab nehken pengajaren si rehna i bas Kam nari, erpalas ku bas persuruhenNdu ras erguna-guna nandai Kam Dibata si ngkelini ras ndalanken si ngena ateNdu. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam gerejaNdu. Janah totoken kami gerejaNdu, Bapa, si ngelakoken lit pe pendidiken-pendidiken formal tah informal pe, termasuk TK, PAUD, i GBKP enda, mungkin pe lit tingkat lanjuten. Mari Bapa, pasu-pasu Kam kerina gelah sue ras kataNdu si orati kami si kalenda, e kerina ingan nehken pengajaren. Ngingetken maka Kam Dibata si nepa langit ras doni, si ngkelini ras mereken kegeluhen si la keri-kerin. Bapa si ni Surga, la ketadingen anak-anakNdu kerina i bas pemeteh si rehna isehken gerejaNdu erpalasken geluh kemalangen ku Kam saja. Bapa si ni Surga, endesken kami umputen perdalinen gerejaNdu ku bas tanNdu. Totoken kami pe kerna keteden ate kami, Bapa, pulih bas kondisi kegeluten ukur kami paksa genduari enda kerna virus corona. Bapa, pasu-pasu Kam usaha kami guna memutus rantai penularenna, raduken rakyat si nterem, rikutken kebijaken si ibereken pemerintah kami pe. Anem gia enggo lit suasana new normal life, tapi alu bijaksana isikapi kami, Bapa, gelah la tambah-tambah perbeben kami. Imbasna pe pentar kami bas kari-kari ras Kam, Bapa, menyikapisa, semaka la nambahi kegeluten si lakoken rakyat Indonesia, terlebih kami pe, pagi kami jadi sejahtera. Endesken kami bangsa negara kami ku bas tanNdu saja pe. Terpuji Kam, Tuhan, umputen kerina kegiatan kami. Endesken kami ku bas tan keleng ateNdu saja. Tegu-tegu babai kami, endam dage pingko-pingko pertoton kami ras persembahen kami. I bas AnakNdu Kristus Tuhan Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta la ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, perpulungen jabu-jabunta enggo dung. Salam sehat, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna ka. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.